Nou finn ariv a se zour a Lil Moris, nou finn detekte 36 pasian COVID-19 pozitif. Donk, le nonb finn ogmante ant yer e azordi, e dan lekel nou finn ena de dese, le de dese ki nou ti fini anonse. Donk, sa se lasitiasion o nivo lokal. O nivo mondial, lepidemi pe progrese e lepisant touzour an Erop. Les mo dir zot ki, mo donn zot enn tipe sitiasion yer, kouma ti ete. Kouma zot tou kone, bann sipermarse ti bizin ferme a 15 er. E mo rasir zot ki tou sipermarse finn ferme 15 er. Nou pa'nn trouv okenn dimoun ki vinn sipermarse apre 15 er. Nou pe trouve ki apre 15 er, kan dimoun rant kot li, ti ena minimum trafik ki ti pe roule lor sime. Nou trouve osi ki pena boukou dimoun ti pe marse lor sime. Lerla, apartir de 8 er, nou kouvfe finn rant an ze. E la, nou osi, nou inpe ogmant nou bann patrouy ek nou bann mobilizasion. Yer, nou ti ena apepre 78 patrouy antie Moris. Sa, sete fe par lapolis regilier dan tou bann divizion. E nou ti ena 14 roadblock ki ti mete par la SMF e la SSU. San le konfinnman, nanye pa pou posib. Ki vedir konfinnman? Nou tou kone ki nou lennmi li invizib. Nou lennmi se enn viris ki personn pa pou trouv li avek zot lizie. E sa lennmi invizib la, li pe propaze, li ale. Vi ki leka ki nou pe gagne, nou fini deza ariv 36 ka, parey kouma dan tou pei, li kontigne ena enn progresion. E lamwayin ki li pe servi pou li propaze, li propaze par kan nou ena viris la, kan nou pe koze, e li transmet par nou lame. Nou lame se enn mwayin kot li pe kapav transmet. Seki mo finn trouve, seki nou tou pe trouve, se dernie zour, kouma bann dimoun kontigne gard enn raprosman. Ki kan pe al aste gato piman lematin, ki kan nou pe al aste dipin, ki kan nou pe al aste, nou pe al sipermarse, ninport kot nou ete, nou pe trouv ki Morisien, li touzour ena enn raprosman. E ou kone kan enn raprosman, nou pa kone, personn pa kone nou vwazin, eski li pe sarye sa viris la avek li, li pou transmet nou li. Kapav, avek letan, nou vwazin, li pa pou gagn nanye. Finalman, sa viris la, li pe port viris e finalman, sa pou manifeste dan nou.